kamadandenan, la tanai sipamatua induk sangkapurampangan, la sipabanu karurungan sangpelambaran dibolu, dio te inan didodoi kandaure maulin ditakinni gayang dilindo tau. Belanna inde mai taruk bulaanna, angga lolosu kandaurena, inde dao ambe', tu mamma' lembang sura' matindo lopi bulaan paka-pakannaraka, mintu' taruk bulaanna, marassan ia unggaraga sangke'deran, la kumombong sangtiangkaran, lumingka sitangke sorongan sepu, lumio sipala' patadoan sappa pelambaran dibolu, bolu sitammu ura'na, sitammu mali', la situang te mai kalo siponno issinna lolleran membua tasaka, paka-pakannaraka kapu pambura bumbungan, sola to sambako digiringi pindan pa'ronting to buri, situang tangke pandanga-danga. Yang mana tuh bukan? Oh iya, bisa-bisa, Kak. Tabe'. Iate pantununna siulu' jio Berau. Tabe' tama pesa talelan. Patorroi dolo to, patingoro lan. Patorroi dolo to. Nanti Pak Panro itu yang urus. Iya. Iya to. Jadi, tabe'. Alai bilami to, pendokeran tero bilang. Tabe' duka to kita to na sampan tedong. Iya to ulunna baine te dae. Sola tena, pasituangi jo, tambuki to tena. Tabe', angka'i mai, pende tanganna. Tabe', mipatorro melo. Tanggung jawab mi nina to tu lakona tondok apa segala macam. Miatur ilan. Pende ri telo, palori, to lalan jo tu, tiro tu to lalan. Ditiron duka tu solata. Pende telo anda lu. Pemelo-melo, pemerapi-rapi tata. Jangan rapi. Ya, dipemelo. Atur, tolong bantu nanti kami sore-sore lagi. Iya, to kamu to mangkambi. Perhatikan itu tedong landako, kemudian itu ini nani tu, pendokeran tedong, ta'an kutandai. Nami melo nama dipasitiruanan, iya ne ona sama to, limane di penduluan. Kami makan utama tangga. Tadi saya ditiru kalau dikandu. Baik, pamit kita semua. Tontong bangkanni mekatabe' radan messiman tama te ulu ba'ba disali sangka' tama te tarampak ditande bisara. Makalima'na raka la kikua tabe' lako kamu to marassan unnukko lan te barung-barung datu, unnisung lan te inan karampoan boyo. Kikua umbai tang ro'to patole'ta, tang lea pabanganta. Makalima'na raka penduanomo limbongo angga to merrapu tallang angga to sangkaponan ao. Kikua denni mani te mai sorongan sepu, tang untandai palisunna ballaran ampa', tadoan sappa tang unnissan tangngana rantean tuyu. Makalima'naraka denni mani te mai sorongan wai lassu wai mangka dipamatanak, mangka ditimba tama busso bulan, dipatonang kuring gallang, disumpun ma'lana-lana. Nabaenan inde simbolong maniki, napatitutun inde lokkon loe rara', dolona mani napaundi, undinnamo napadolo. Natorro pakundun dio batang dikalemi, unnisung pakalubamban dio tondon to batangmi. Mambela kiissanni to yangkan kipelelei, kumua mintu'na to tang kiangga'i tang la kitungkanan lako tondon to batangki, to batangmi. Belanna ke kitiro-tiro komu mati' tungka kipata'pai mata. Kamu pantaranakna komi tongkonan layuk, pa'loloanna komi esungan pa'kalandoan. Kamu pantaranakna pande paliu, pa'loloanna ta'dung kaissanan. Manarang komi ma'pasipatu tana', pande komi ma'pasidundu katonan. Ke denni katang palambiran, makalima'naraka te mai katang maupuran. Kikua mintu'na buntu mali'mi angga tanete kaboro'mi, limbong diong te ulu ba'ba disali sangka', tasik diong te tarampak ditande bisara. Tang kibela la umpabalai, tang la kiupu' la untage-tageranni lako tondon to batangmi. Magasanna la ulung, mabandaanna pubila, limbong diong te ulu ba'ba disali sangka', diong te tarampak ditande bisara. Apa mintu' katang palambiran, makalima'naraka katang maupuran. La kibaenan langngan tangngana langi', la kisorong langngan lisunna Batara Puang tallu sangbua bannang. La umbungka' ba'bana langi', la ungkillang pentiroanna Batara. La natua' barra' passakkena lako tondon to batangmi. La nabaenan ra'pak-ra'pakna lako batang dikalemi. Ammi masakke mairi'i marudindin sola nasanga. Na tontong passakkena Puang ra'pak-ra'pak to tumampa rara'ta torro paria dio batang dikalemi. Unnisungo pataranaka dio tondon to batangmi. Anna popa'lokkon pessaratu' tang diangge-anggean passakkena lako batang dikalemi, lolong susi wai salu, tontong ponno. Ondong piraka makamban ilan lu batang dikalemi, kamu mintu' sola nasanga. Limbo diong te ulu ba'ba disali sangka'. Kikua tabe', kilangngan pasang laweran, langngan sangatang kepelalan. La umpamasiang sambu'i angga katongkonanta, angga kamarintinanta. Diong te ma'allo totemo, diong te kulla' to marassan. Om Pit, mama saja. Iamotu katongkonan kamarintinanna keluarga besar Puang To Barana, katongkonan kamarintinanna keluarga besar Tongkonan Batu Kianaka, katongkonan kamarintinanna keluarga besar Palawa. Katongkonan kamarintinanna keluarga besar Sa'dan Batu Kianak, katongkonan kamarintinanna keluarga besar Tagari Balusu, iamotu katongkonan kamarintinanna Nenena Eslan Tagari Balusu, katongkonan kamarintinanna Mamana Ade Tagari Balusu, katongkonan kamarintinanna Mamana Lian Tagari Balusu, katongkonan kamarintinanna Ne' Dioren Tagari Balusu, katongkonan kamarintinanna Ne' Kansa Tagari Balusu, katongkonan kamarintinanna Papa Piki ba'tu Nene'na Hiro Tagari Balusu, katongkonan kamarintinanna Katongkonan kamarintinanna Papa Arian Bandaso Patabang Tagari Balusu, katongkonan kamarintinanna Papa Natin Tagari Balusu, katongkonan kamarintinanna Papa Mikel Tagari Balusu, katongkonan kamarintinanna Papa Yelin Tagari Balusu, katongkonan kamarintinanna Papa Anakinawa Tagari Balusu, katongkonan kamarintinanna Maksi Tagari Balusu, katongkonan kamarintinanna Papa Nawili Tagari Balusu, katongkonan kamarintinanna Ne' Asse. Katongkonan kamarintinanna Ne' Asse Pebulian, katongkonan kamarindinanna Bapak Beatrix Palawa, katongkonan kamarindinanna Bapak Grace Palawa, na katongkonan kamarindinanna Nenek Repa Palawa, rampo nasang tuntun mali' lako bapakna Sinti, la unnisungkomi lan alang letter B, na lantang nomor 19 sae lako lantang nomor 22. Dikua mintu' mali' budammi angga tanete kaboro'mi, limbong dio te ulu ba'ba disali sangka', tasik dio te tarampang ditande ana'. Nakua kadanna bapakna Sinti, makalima'na raka angga to merrapu tallang, angga to sangkaponan ao', langngan kitimang ma'ulo lollong, kisarande mao tangkelesoan, kitimang bakkan kurrean sumanga', kisarande polean paraya ka'tuan sunga', sangadinna kamembokoranna inde dao ambe'. Mintu' mali' budammi angga tanete kaboro'mi, tu limbong dio te ulu ba'ba disali sangka', tasik dio te tarampang ditande ana'. Iyo, untuk tu rombongan kloter kedua, lili' ulu gayangna Lepongan Bulan, iku randanna tondon karapakna pandan matarik kallo, ullendui sembe'na Sinti, mintu' to marapu sisola langi' kalua'na te tondok, kurre sumanga' lako Gandang Mamura, adikku Yopi tu mangka umpengkara'pi te keluarga Balusu, kami Palawa, kami Sangkan. Bedengki mekutana, kemudian maraka to mekayunna te Gandang Mamura, na tae' to mekayunna. Mebalo sitendeng paraya silolloan. Ya, tabe' la pada kiri la taparampo ki, ngomong ki saudara. Iya, den. Iya, seterusnya saudara Sangguku, kloter ketiga, la tu mai pamakarai, raka tadi waktu sari-sari. Tabe' sama bangna to mamman, sumara kote pesurunan to mario, tapatana rampa tadi ngadok, tapi sabu. Iyamotu sama seterusanna Nene' Rei, Sangalla Lampio, katongkonan kamarintinanna Nene' Elan ba'tu Mama Yuli, Jayapura. Katongkonan kamarintinanna Nona Jenny Bungin, owner OFC, katongkonan kamarintinanna Mama Helen ba'tu Ne' Cimba, Aspol Makale, katongkonanna Nene' Uri, Luak Rampunan. Sama seterusanna Baba Kristo Mengkendek, sama seterusanna Mama Dila Madandan, sama seterusanna Papa Leo Rampunan, sama seterusanna Rizky Suka Karasik, katongkonan kamarintinanna Hilda Soladinna tongkonan Solo Rio. Katongkonan kamarintinanna keluarga Papa Anggi ba'tu Nene' Fil tongkonan Solo Lion. Katongkonan kamarintinanna Nene' Anto tongkonan Solo Lion. Katongkonan kamarintinanna Papa Ciana tongkonan Solo Lion. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Tato Tando Tampakalua. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Apa Soliu Mariani. Katongkonan kamarintinanna batu Ne' Tanan Dende Pangkali Mariani. Katongkonan kamarintinanna sia Bapa'na Nani Dumi Bali. Katongkonan kamarintinanna Mama Adela Madandan. Katongkonan kamarintinanna anak almarhum Yusuf Tangke Mangkutana. Katongkonan kamarintinanna Mama Winda Sibuntu. Katongkonan kamarintinanna Bapak Rizky Rembon. Katongkonan kamarintinanna Bapak Tasya Jayapura. Sama seterusanna Bapak Arti Mangkutana. Sama seterusanna Mama Fail Mangkutana. Sama seterusanna Mama Kiki Wasponda. Sama seterusanna Mama Tian Mangkutana. Rombonganna Bapak Putra Malea. Rombonganna keluarga Ne' Elding Mangkutana. Rombonganna keluarga Bapak Gio Rantetayo. Katongkonan kamarintinanna keluarga Bapak Gio Rantetayo Tonglo. Katongkonan kamarintinanna Bapak Oswa Sangalla. Sama seterusanna Bapak Mersi tongkonan Rante Langda. Sama seterusanna Mama Wanto Bala Mengkendek. Sama seterusanna Loga Bunga Sapang ba'tu Papa Mersi Bulang Madandan. Sama seterusanna Nene' Nela ba'tu Bati Dare Tonglo Madandan. Sama seterusanna tongkonan Tanete Mariali. Sama seterusanna Nene' Hansel Mariali. Ina sama tutu lampa sakka kalena lali dan kote katongkonan. Karena yang kemarin juga kau ini perjanjian kerjanya kan? Iya. Yang kemarin kan 1 tahun. Iya, katongkonan kamarintinanna Nene' Anto ba'tu Nene' Santu to Sadipe ba'tu tongkonan Solo Lion, katongkonan kamarintinanna Papa Nadin Bali. Siterru tama rombongan katongkonan kamarintinanna Mama Ingka Angin-angin Dollok Ruka tongkonan Solo Lion. Tabe'. Ta buku ulang masule kararata, ta kokaran kalu dende, kokaran makareng talalu lantang, ta ma'rompon. Woi, balusu. Dao allo da'mo mallun kulla' parrang apako mai dao katimpora-porako. Kiposulo-sulo parrang, kipobia' marorrongan diong te lu ba'ba disali sangka' diong te lipu lembang ditandi bisara. Tasilo'bang ampa lalan, tasipalempesan pia kampa kitole tingga' langngan ma'timpo lakama penduankan endek ma'tetuk doti langi'. Langngan ma'gamara pindan endek messa ada bombongan. Belanna te kadanna nene' te bisara to dipotau bunga'. Mokalummi dao mai tia' tikkan dae-dae. Dipalolong minna' rokko te lu ba'ba disali sangka' rokko te lipu lembang ditandi bisara. Tanda tasikna pa'todingan makaraengna tontong manda' ada' nalepongan bulan binting sangka' pandan matarik allo. Tontong manda' ada' natanan tallang nene' mangan nasangka' lan te tangngana tondok. Binting sangka' naranduk bulu ala' to dolo lentenan panikuan lan te lisuna napangleon. Natanan tallang Puang Marimbun lan di bungin se'ke' lan di lengke' Pong Sui Lalong lan di lempangan. Naosok bulu ala' lunte' lan di mareali. Te inde padang tae' susinna daenan takko sangbamban. Lili' padang di bungin tarik tiku randanna tallu borongna. Umparra-parra alukna umpemangsan bisaranna napolalan sae bating napolambanan ratu bari. Tibasse ma'rokko te lu ba'ba disali sangka' tisekong doti langi' diong te lipu lembang ditandi bisara. Situru' la siarrangmi karaengna tondok unnisung sisuloammi ampu lembang napangaleon. sa'de rupanna gayang, tae'mo tang ombo' pantarisan natarapang, angga te mai simbolong manik melo garaganna lokkon loe rara' ri'ta pantarisan makaraengna. Koe sia nene'na Sitti Matias Biri' tungka sanganna, apa siapami daka' tungka la mipeang-peang. Sae nasang sangdadimmi, rampo lembang sangpaningomi. Mamma' allopi bulan, dao saringan digara' te dao gayang diarru'. Matindo lembang sura' dao paranta makaraengna te dao tarapang matindo.